Whamalo le malanga manuia sa moa. Malo le ngā lulue. Iso se whaiva. Lewa e manuia le nei asu. O mai la ia se tātou si le tapo inga. Mai whaftailo tātou atua. Sulai na ai nong nanga le lei. E tātou mene nei asu. Tātou tapo I atu I le atu. Se o tātou tātou. O mātou whaalata lata atu. I le awa ma le mi ngāo te tau wailo mātou atua. Ai maise o le ofo ina atu le mātou tapo inga I lawa fio. Sula ina ailo wanga le lei. I le whaatua o ia. O le olenga I ala ilo wanganga pa ia. Ina ia to ia na ailau whanau a ofu ina atu le tapo inga. Ina whaia lava ma le tonu ma le mi ngāo te tau wai. Wha sini na ina aidi inga o lawa fio. Wha ne ina lawa fio le atua ta maa le alo ma le ngang sa. Nei, e o I le whaavavau. Whaavavau lava. Amene. O le whaitau wina o le tuspaia. O le tusi ma le whainge ngatu wai. Tu se perfetau I se kielu mata upe tolu. Whai upu mua. Se i o le whai upu e luas fumatas. E se kielu mata upe tolu. O le a matalo whai tau wina I le mata upe suma le lima. Se o atu I le whai upu e luas fumatas. Whaafafonga mai au. Ia fionga pa ia o le tātou atua. Ona o wo atu lea I le tawhianga te lea pipa I eno nofo e lata ani I le vai tawhi o ke para. Wa ana lato nofo I lea mea. Na o nofo foi ia te lato I ase fitu e febe mea. Ua mawai ase fitu. Ona o mai lea o lea fionga a lea li ia tia. Ua whape mai. E atali ie o le tangata. Ua o whaia oe ma tangata wā ai I le ainga o Israelu. O le mea lea, ia e whaalongo mai ai I le upu a loo mutu. Ma e apo I atu ia te I lātou mai ia te au. A o whai atu ie ua mio leanga. E oti lava oe. A e le apo I atu ia te ia. Ma e le whai atu iai, e apo I atu I le ua meo leanga, ia li liu ese I lona ala leanga. Ina ia ola ai o ia. E oti le na tangata a meo leanga, I lana a meo le tonu. A o lona toto o te tau I atu lea ia te oe. Ai a whai e te apo I atu I le ua meo leanga, ai le li liu ese o ia I lana a meo leanga, ma lona ala leanga. E oti o ia I lana mio le tonu. A o oe ua lave ina oe ia te oe. A li liu ese fo I le ua mio tonu I lana mio tonu. Ai whai le a mio le tonu. Ona o tu uina lea I ona luma. Se me tau suai ai. E oti o ia. E oti o ia I lana ngasala. Ona ua e le a popo I atu ia te ia. E le mana tua ana mi o tonu sa whaina, sana whaia, a lona toto, o te tau I atu lea I a te oe. A o oe, a whai e te apu I atu, I le ua mi o tonu, ina ia le anga sala le ua mi o tonu. E le anga sala whai o ia, e ola lava o ia, ina ua e apu I o ia, o lave ina oe I a te oe. Whamanina tele mai le atua, tātou whai tau ma whaalongolongo, nisi o ana fionga, pei ona o whai tau wina. Tū mau pei ia te ia, le vi inga mana mamalu, nei e o le whaavavau lava. Amene. O le launga I le sofa mamalu o le atua tolu taspa ia, o le atua tamaa, e atua le alo ma le ngangsa. Amene.
Fia whaungainga le whai upa suma le walu. Le tusi le whai tauina o me le eskielu e tonu. E whai mo tātou matua. Pa pēra whai tauina. A o whai atu ile ua mio leanga. E oti lava oe. E le ia pua i atu ia te ia. Ma e le whai atu iai. E a pua i atu ile ua mio leanga. Ia li liu ese i lona ala leanga. Ina ia ola ai o ia. E oti le nā ta ngata a mio leanga. I lana a mio le tonu. A o lona toto. O te tau i atu lea i ate oe. Pe fōlinga mai whesina umile lau o le matua. A sa utau mawhai e wha malama singa ngana whai ngofia, ma malama. O le whai upu o le matua. O se whato lunga po se warning. O le warning le atua na ave e se kielu. A alu e tau le whiau lea, tau le anu o tonu a le atua. Ia i Utah, ma Israelu. A whai a le o le whiau. E afu moe. Mana o mia la. Le o le whiau o le whaputuuna na o le matua. Are manatu au tū la. Whai mai le manatu au tū. E tusa ai ma le whase no manga o le manatu au tū la o leo le newa yasu. Whai mai. Tau watu. Le ami o tonu a le atua. O le whesilu. O le ami o tonu. O le ami o tonu a le atua le whai mai le matu au tū o le au leo e tau watu. Tau sensiri la waia. O lai meo tonu a le atua e whaalia ai lona pa ia. E whaalia ai lona mamalu. O lona siri ese o ia pule le langi. Male lalo langi. O lai meo tonu foi a le atua e whaalia ai mea e manuia ele tangata longa wina. A le anga le tangata tamu e toso mai ina ia manuia. Ina ia maua le meo tonu a le atua. O le meo tonu foi a le atua. Na tu wai tu la fono ia mose. Ina vea ma pui. Ina ia kauwhi mele sa o tonga tangata. O Ezekielu la. Fai mai o le whaiwhi au o le malumalu. O esa o tā fia i le tawhianga le na alu i Papironia. I le tausanga e 5 se lau i wafitu ti la mo. O lona wala au wina e a vea ma perfeta a le atua. Na tupu i le 5 tausanga. Talu ona whaata whea ma nofo ai to tonu e le ele o Papironia. O Papironia wa ose mea whainga luenga ua whainga ele atua. E a watu wai lea o inga ia Utah. E ui a la ona whaunu ua inu ese le nuu ale atua. A sa nofo le lava. Whau lato fale ma tia e a inga. Pe ai ole mafua anga lea o lato si o le tā i le atua. E ale lato wa mionga so ona whai. Sila mai le atua i luna nuu. Ua maua lunga le ngasala. Nai lo le tangata. Whai pa sulfitu Ezekielu. Whai mai olo a watu wai e le atua. Se whaato nunga ma losia ia Ezekielu. Ia Ezekielu. O se warning, o se apua puai i le nuu. Ina wai mai i upua le atua. O loo atangia i le mata upu e lua. O le sai ai o perfeta i anga sala o le nuu. E i loa lea i le wha walu o na tā ua le upu fau wale. Fau wale i le atua. O le whanau na unga le perfeta. O le tau watu le upu. Wha moe mo le perfeta. Ina ia tau le upu ina ia sala mo.
ma le leu mai i le atunga. O le ola whaapaieina, o le ola lea tala whea ngai, ma le nuu pa ia. O lo manino le ma losio na upu, ili tu langa mawalalo ua o iai le ola whaale nganga lu. O le mata upu e balu, o lea ua o atu tū maanga whaapau i to tonu o le malu malu. Ma ua tau la mu ai foi ma whaife au. Lo la tau wala ai nei whanga ese. O lo o tau tala foi le matau pe sfulu mai tonu. I wha tau la itu. Ma e vavalo. O leo se o lo ta ina se ai le nuu. O per feta pe pelo. O lo la tau tala inga. Ne malanga manuia le nuu. E ui i le sa sao whaafi o rang sala. Ma le soli tu la fono. Whai mai ua whaatusa ina le anga sala o le nuu yuta. Ua sili lo lato le anga. Nei lo sa Maria ma so toma. Hai mo skelu sfuru ono. Ta pe fasu ma fasu ma. Aua e te fefe. O upu tu sa o aia le atua. Ave ia esquieru. Ai o upu o lo iai le marosi. O lo iai foi ma le labata inga ia esquieru. Ia o le feau. A fai ere o le feau. E afu oe. Afu ma tangata o le feau. Tusala. Petalia, peletalia. A o le mea sa. E tau on fa o le feau. Marisi mea, longo le nuu, le aso o le toa saa o le ali. O le aso o le whamasinonga, o le aso pungisa, e whaanoa no ai e ngasala. Ai fia, e tutu mau ma whaatua tua i le atua. O le ami o tonu, lea o le atua, mole tangata ua ia whiriwhiria, ia whaia mea uma e tusa mare whinangalo le atua. Ina ia manuia ai, ta ngata lau telu. Ioe, whana uia le atua, i le nei a fiafi. O le tau atu o le amia tonu a le atua, o le ki, o le whamoimoi, ina ia manuia ai, tangata lau tele, ma tangata uma. O le amia tonu a le atua, e toi whamanatu mai ai mo i tātou uma, po tātou whaia ea mea uma, e tosa malona finangalo, na wala awina iai tātou. Whaalongo foi, i le tau a le tangata, ua tō le amia tonu a le atua, ai fai no ia lava whawhia mea tonu. Whai mai, a o whai atu ile ua meo leanga, e oti lava oe. A ere a puapuai, atu i ate ia, ma ere whai atu i ai, e a puapuai atu ile ua meo leanga, ia li liu ese i lona ara leanga, ina ia ola ai o ia. E oti le nā tangata ai meo leanga, i lana mio le tonu, a o lona toto, o te tau i atu lea i ati oi. Se o tātou tāna. Ma eu lava lo wanga le lei, e le whātua o ia, le li ie no mātou tua. Wa mapu ane lau whanau, i whi au mga luenga o le nei lava aso. Whanau foi ia o onga i le watu ma le foi mai. Wa awhi ane lo wanga le lei, i lo puipuinga ma lo le onga o mātou wola. Wa saonga le mu wai i o mātou wala. Mi vi ia e o mātou loto i lawa fia o ma wha maluina o lo suafa mamalu. Wa alo o lofa,
lo lofa ua sili lava lea na i mātou whanau o tangata. Manuia Samoa, mai maunga te tele e o i maunga iti. Ona ele o se ala ngā oa o tau mafa, i lafu manu o whātoanga. O ia mawhi ngota o le sami, o se fōringa wa aia ia o au mea lofa ma whamarianga, o esa saa whauto i a Samoa. Whaftai i lau whaamarolonga, o mātou malolosi ai i le tino o mawhau ma le nganga. A lau whaatufunganga i tō mai ma ngā waa esi. O mātou ngalwe ina, o mātou maua ai, o manuia sautua lasi. Whaftai i au a whiongo pa ia, o se la mepa o wha amala mai ina ai o mātou wala. O le talitā lava ia, mo ero whātua tua i lau whio. Loa nganga o le mawaele na pai mai, maua i mātou le mawhanawhana. Ai mase lawa e tu waso e whesau ina ai o mātou tangata. I whi tā o le ona nei. A le sili, o le wharatanga na saunia e ala i Jesu Kiriso. I rona maliu, o rona toa tū, ma le sātau. Sakwa mā ngala i o mātou nea tangata. Tu mau pēr le vi inga, le whamanu le pule au i lo fio. Nei, e o i le whaavavau. O le o lenga i o luma, le tama ai. Ia whaamangalo Samoa. Ona wamionga whaale taupulea. Ono o hali mai pea. Mai whauringa mai o le atoi fo tua. Le ona whaatua o le atunu. Ona o nunuangia. Le ona whaatua o tangata e kalesia. Mami yonga whanupo. Whamangaro i mātou. Ona o mātou wa e tui pea i lau whina ngaro. O mafu ai no mātou whaatiringa turi i lau wala au mai. Mātou whaatu ese. Lo mātou wola whe mauma wai. E atangi ere vai lo mātou whaatua tua. O mātou reanga wa ai i a vea maso o moni e lau a whio. Whamangaro i e ua vea mataitai. Ona o le lea tangia o la mea tonu o lau a whio. Le whaati nonga o whai unga whai. O mafu ai o na oro pala ina nisi. Mātou ta talo ma le loto tali tonu. Se e sila mai lava i le o lenga o lau whanau. Vea le toto Jesu Keriso. To e maua e mātou se mawhtanga mawhanwhana ma leo whio. I le ola e whaawau. Mātou talo i a manuia Samoa. Ma ona tangata. Ma ia tata ina pea le ami o tonu o lawa whio. Ia atangia le ami o tonu o lawa whio. I tata i o le mālo ma i kalesia. A wale ora manuia o tangata. Pe sosani mai lo wanganga. E tawhia sea whainga le ami o tonu wa tātau miene ola o nisi o le atunu. Fua i a Samoa le nofo le lei ma le whialwhani. Wa lau whina ngalo lea. Ai si so ia le whiai nai ma furi tua ai. Wha mese lo wanganga i eo lo whanoa noa. Ona o le malanga o le maliu ma leoti. Wha roto tere. I o li whare pui pui. Ia vea whaasalanga maala e toi whanau fōina le ola whale anganga. Pui pui ma mana tia Samoa ma outangata. Mai maro lunga o le pou. Hala whai naso fōu ma ona fuafuamu. Langi tadai le vi inga roa fio. E tusa me le lei o mātou whai. Au le manuia ma le whine mu mai roa fio rea tua tamā. Le alofa sisi ese o Jesu Kiriso. Le maftanga ma roa fio nganga pa ia. E lunga Samoa, ma lau whanau le ralolangi. Nei, e o i le whaavavau. Whaavavau lau. Amen. O le atatou i atu le atua.
le inga o saunia le au whaipesi. talo whamanuia. Aon manuia mane file mu, mane wa fio le atua tō taspaia. E atua ta male alu, male ngangsa. I lunga o Samoa, maona tangata. Tuli longo ina i mātou, whātasi malau whanau, o le lalo langu. Nei, ia o le whaavavau lava. Amene.